Жалғастырайық. Мемлекеттік қызметкердің беделін көтеру керек. Оларға артылып отырған жүк ауыр және олардың қатарында жемқорлар жоқ. Елордада өткен жиын барысында кадрлық департамент директоры Қанат Тәжібаев осылай деді. Онлайн конференция түрінде ұйымдастырылған жиынға еліміздің барлық өңірлеріндегі әділет басқармалары қатысты. Сондай-ақ жиын барысында бастық сөзінің қолданыстан алынып тасталатыны туралы да сөз болды. Департамент бастықтары бұл сөздің утопияға ұшырауын қолдап отыр.